you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your king. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. Selamat Hari Natal, selamat Hari Natal, selamat Hari Natal dan Tahun Baru. Selamat petang, salam Malaysia Madani. Selamat menyambut Hari Natal kepada semua penonton kami bahagia ini. Sini ada cerita yang menyambutnya hari ini tanggal 25 Disember 2023 bersama dengan saya Jovin ya Jim. Dan juga saya Reddy Robin. Kami bawakan khas. Kali ini kita bersiaran di luar studio. Ya. Di Kampung Piasau Kedamaian, Kota Belud. Wow, okey. Lama kita dah keluar studio kan, Jovi. Sebelum ni kita dalam bangunan saja ataupun indoor. Tapi kali ini kita berpeluang edisi Christmas di Kedamaian. Ya, lepas tu kali ini kita berada di luar ni, dia punya perasaan ada lain sikit. Betul, betul. Dan kita bukan saja bebas, kita juga boleh menikmati pemandangan indah Gunung Kinabalu yang tersergam indah. Betul-betul. Jadi sudah pastinya untuk edisi Christmas hari ini, memang kebetulan hari ini Isnin 25 Disember, kami terus akan sajikan pada anda kami ini dengan pengisian yang menarik, sempena dengan edisi Christmas di Kedamaian ini. Kalau dari sisi pengisian itu kan, kita juga akan kongsikan selepas ini nanti pelbagai cerita yang menarik bersama dengan tetamu yang kita akan undang, dan juga kita ada demo bikin sampai jadi 2 menu istimewa datangnya dari Kota Belud. Wow, sempena dengan sambutan Christmas di Kedamaian ini. Betul. Tapi seperti biasa kami juga sebenarnya menjemput anda semua untuk terus ke laman sosial kami melalui Facebook, TikTok dan juga Instagram kami. Cari saya tv.rtm Sabah untuk anda mengikuti juga info-info yang kami bawakan terkini dari section TV RTM Sabah. Okey. Baik, kalau di Kota Belud ni kan Jovi memang terkenal dengan menu, ada menu-menu yang orang bilang ini memang asal sebut dia, nama dia memang kerana sebut Kota Belud. Jadi memang dari Kota Belud ni. Memang Kota Belud, orang tahu Kota Belud. Jadi kamu tahu sudah apa menu yang akan kami sajikan untuk bikin sampai jadi, sebab diorang pun menunggu jasa saya. Diorang macam minta tolong tadi. Minta tolong bawa potong bawang, orang bilang. Minta masak sup, diorang bilang. Ada sudah dia punya clue, ada sup-sup sikit. Ada sup-sup sikit. Pandai diorang suruh. Diorang menunggu. Jadi kalau begitu saya pun teruja mau tahu apa menu dan juga cara memasak. Saya mau ke sana dulu lah, Jovi. Boleh? Boleh, boleh. Kita jumpa lepas ni. Jangan kasi habis. Untuk saya juga. Okey, kita jumpa selepas ini. Okey, itu dia Redwin akan bersama dengan kaum wanita yang akan menyediakan sajian ataupun hidangan untuk sambutan Christmas. Istimewanya untuk sambutan Christmas di Kedamaian ini. Jadi kepada anda, teruskan kesetiaan anda bersama kami ini. Sini ada cerita. Bikin sampai jadi kali ini seperti yang kami nyatakan awal-awal tadi, kita ada 2 menu yang kita mau kongsikan pada anda yang memang istimewa. Kalau kamu datang di daerah Kota Belud, mesti try punyalah ataupun mesti cuba 2 menu ini. Jadi untuk lebih lanjut lagi, saya bersama dengan mereka yang pakar untuk menyediakan menu ini, iaitu yang pertama sekali Puan Margaret binti Darussien yang berada di sebelah sana, dan di sebelah saya pula Puan Nelly Eddy. Okey, jadi 2 menu yang kita kongsikan untuk anda hari ini sempena hari Christmas, iaitu mi sup Kota Belud ataupun singkatannya mi sup KB dan juga bintanok. Saya pun pertama kali dengar bintanok ini, jadi kita mau tanya jugalah dengan mereka berdua ini, sebab mereka yang tahu dan juga pakar dengan penyediaan dan juga apa menu yang kita ingin kongsikan pada anda. Okey, kita mau bermula dengan Puan Margaret dulu kan. Puan Margaret, sebelum kita mau tanya lebih lanjut berkenaan dengan mi sup Kota Belud ni, boleh Puan Margaret kongsikan dia punya bahan-bahan paling penting tu yang mesti dan wajib ada kalau mau sediakan mi sup KB ni, Puan Margaret? Ya, dalam penyediaan untuk buat mi sup Kota Belud, dia mesti ada ayam, mie. Tapi mie kami yang istimewanya, mie kami ini dibuat sendiri. Buatan sendiri. Okey. Sayur sawi, daun sup. Betul lah, daun sup. Daun sup, cili kisar, bawang digoreng, garam dan perasa dia. Itu bahan-bahan utama lah kan untuk penyediaan mi sup KB ini. Tapi paling penting tu ialah dia punya rencah sup itu sendiri, ataupun
ayam lah. Kalau macam sekarang ini Puan sedang menyediakan untuk isi ayam. Kalau ayam tu kan bahagian mana yang boleh digunakan pakai ataupun bahagian mana yang tidak boleh jadi, orang bilang kalau tiada bahagian ni pun boleh juga buat. Semua boleh buat. Semua kecuali boleh, yang isi yang perut dia dan dia punya kepala leher. Oh, kaki ayam boleh? Boleh. Okey. Kaki ayam kalau kebanyakan orang dia suka yang kaki ayam. Oh ya, betul. Kaki Dan ayam itu juga. kaki ayam juga salah satu untuk menyedap dia punya rasa sup dia. Okey. Baik, sambil-sambil Puan Margaret sediakan untuk isi ayam tu, kita mau tanya juga dengan Puan Nelly. Sebenarnya Puan Nelly, saya pertama kali dengar bintanok. Selalu dengar linopot, apalah itu, kelupis. Tapi bintanok ni dia lain sedikit. Bukan lain sedikit, memang lain dari yang lain lah. Ya. Bintanok ini sebenarnya memang asal ada di daerah Kota Bulut sejak ataupun ada juga di daerah-daerah yang lain? Ya, ada juga di Sabah. Bukan jenis saja. Oh, bukan di Kota Bulut saja lah, ada juga di daerah-daerah lain. Ya. Tapi bahan utama dia bintanok ini daun apa nih? Daun keladi. Ini Daun daun keladi? keladi ya. Oh. Daun keladi, Okey, selain daun keladi? boso ikan, Okey. lada putih, Aha. cili padi, dan ada isi keladi. Isi keladi. Ya, dan ada perasa lah. Tapi Okey. tidak terlalu banyak sebab ini boso sudah pasti ada sudah bahan. Oh, okey. Jadi garam tu pun tidak perlu sebab dalam boso tu pun sudah ada garam. Ya. Jadi bagi anda yang menonton, boso itu ada yang dah tahu boso itu apa. Boso itu adalah jeruk ikan Ya. yang dicampur dengan nasi. Ya, dan juga ada nasi, pangi, dan okey. ada garam lah. Okey. Sambil-sambil itu Puan, kita mau tunjuk juga demo sikit lah macam mana mau kasih simpul ataupun kasih ikat itu daun keladi ni kan. Ya. Ini daun keladi yang asal lah. Ya. Mana tahu ada yang penonton kita belum kenal lagi daun ini daun keladi yang asal. Tapi sebenarnya untuk membuat bintanok ni mau simpul dulu. Mungkin Puan boleh buat satu contoh lah. Macam mana mau kasih simpul jadi macam yang telah pun ada di depan ni kan. Dia mesti guna daun keladi. Ya, mesti daun keladi. Yalah, itu dia punya bahan utama kan. Ya. Ada dua cara Benny. Okey. Pertama kita ambil daun keladi. Daun keladi ikut saiz, tidak kira saiz yang besar atau yang sedang-sedang saja kan ngam. Ya, kalau besar lah simpulannya. Boleh juga. Okey. Ya. Jadi mudah saja. Berapa lama sudah Puan menyediakan bintanok ni? Memang lama sudah mahir dalam bintanok ni? Kalau pasal lama sudah tu, lama sudah lah kan kami belajar dari moyang-moyang lagi ni. Okey. Okey. Itu sebabnya memang mahir sudah. Tengok kalau tengok simpulannya itu pun kemas, rapi kan orang bilang kan. Ya. Okey, sambil-sambil Puan Nelly siapkan simpulan keladi tu. Sekarang ini Puan Margaret sedang buat apa tu? Kasih tos apa? Kasih celur sikit lah. Daun sayur sawi tadi tu kan. Pakai Okey. dengan kita punya sup lah. Okey. Cerita pasal sup tu. Apa rempah-rempah yang patut ada diletak dalam sup tu? Rempah-rempah yang ada di sini nih, perisa sama garam dia sama bawang goreng. Oh, dan ayam Jadi, yang digunakan itulah kita rebus iya, sekali. sama. Oh tidaklah macam selalu kalau ada rempah-rempah sup macam soto, bakso, orang ada bahan-bahan rempah kan. Tapi kalau Iya. sup kayak gini simple saja lah. Ya, simple saja. Dia yang penting perasa dia ngam simpan dengan garam dia. Ya. Okey. Tadi sudah siap. Ya, sudah. Ini contoh simpul keladi yang sudah pun dilakukan oleh Puan Nelly tadi. Tengok. Senang saya kasih simpul-simpul begitu, saya kasih masuk. Ya. Yang begini saja. Okey, lepas disimpul ni Puan Nelly, Ya. apa proses selanjutnya? Sebelum kita masak, kita Okey. celur dulu untuk membuang rasa gatal lah. Rasa gatal ini keladi. Okey. Selepas tu kita buang air di atas. Aha. Dan selepas tu kita kasih masuk dalam kuali dan letak air. Okey. Tapi jangan terlalu banyak. Okey. Cuma Jangan dia biar terlalu ada banyak kuah-kuah lah. sikit saja lah. Ya. Selepas tu kita masukkan lada putih, Aha. boso dan isi keladi lah. Okey. Itulah semua bahan itu semua campur. Ya. Dan akhirnya Jadi- sudah siap dimasak. Kita tabur dengan cili padi lah. Okey. Gitu. Di sini ada sudah contohnya yang sudah siap dimasak. Inilah badannya kalau apa-apa saja kalau campur boso, aduh memang menyederakan lah kan Puan. Ya. Boso ni
bosau ikan saya lah yang sesuai. Kalau bosau macam ada yang guna bosau sayur, bosau udang. Ikut kita punya. Boleh juga? Ya, boleh juga. Oke Puan, dalam periode ini sudah siap. Mungkin kita mau coba, kita mau hidang untuk kita punya penonton untuk letak di pinggan. Sebab Puan Margaret siap sudah dia punya mie sup. Tinggal sup lah ya? Ya, tinggal letak sup lagi. Boleh terus letak sup lah. Sebab saya mau dah sabar mau coba mie sup KB deh. Mungkin Puan boleh terus letak supnya. Sementara Puan Nili pun kasih sedia untuk bintanok yang sudah siap dimasak. Udah lama kasih masak di guna api ini? Dalam berapa menit? Lebih kurang 10 menit begitu. 10 menit? 10 menit lebih lah. Pastikan dia sudah masak, lembut. itu sudah masak? Ya, lembut. Tapi jangan terlalu lah, nanti dia rusak bentuknya. Iyalah. Jangan terlalu masak pula, nanti hancur dia punya simpulan ataupun bentuk daun keladi yang sudah kena bentuk tu kan. Ya. Okey, mie sup KB kita sudah siap. Oi, macam betul-betul di kedai Margaret. Okey, ada bawang gorengnya. Okey, terima kasih Puan Margaret. Lepas itu kita mau tunggu lagi bintanok. Sebab saya mau kasih rasa dua-dua sekaligus. Yalah, halang-halang depan mata, apa kan tidak dirasakan? Sudah kena hidang, takkan tidak dimakan. Okey, nah ini dah. Makasih Puan Eli. Ini bintanok yang sudah siap dimasak tadi menggunakan semua bahan. Jadi saya mau rasa bintanok dulu lah. Adakah sudah? Okey. Siapa yang suka makan pedas boleh tambah sedikit cili padi lah kan? Ya. Selera. Macam ini mau pakai tangan nih Puan nih. Kan? Ya. Oh, tapi saya rasa dulu. Oh. Selalunya kalau keladi nih kan kita akan makan di punya batang keladi saja. Daun jarang. Ya, ini bintanok yang pakai batang tuh nama dia taduk, masak taduk. Oh, lain juga. Oh, tapi cara masak sama? Ya, tidak juga lah. Oh, lain. Okey, saya rasa ini mau ada nasi ni Wan baru ngam nih. Ya, makan dengan nasi linopot. Ya, betul. Pada masa sama juga kalau Anda lihat ada linopot disediakan di belakang dan juga di sebelah sana kita ini di sana linopot. Ini kelupis. Kelupis. Jadi ngam. Perfect. Orang bilang dia punya kombinasi memang tepat. Jadi saya mau rasa dulu bintanok yang dibuat oleh Puan Nili tadi. Betul. Kalau Anda peminat bosau memang terbaik lah kan. Okey. Kita mau rasa mie sup KB. Nah, ini baru 2 menu. Kalau 3 menu ni sempat nih. Kalau si mie sup saya kena ke sini lah Puan. Yang penting dia punya mie sup KB ini sudah siap. Jadi saya mau rasa dia punya sup. Betul kawan, mie sup KB ini betul-betul di KB baru sedap. Orang bilang kan? Ya. Saya rasa Puan. Nah, inilah kali lah. Ya, saya rasa. Memang terbaik. Ngam. Awal pagi sarapan mie sup KB terbaik. Memang ngam. Okey. Terima kasih Puan Margaret dan juga Puan Nili untuk bersama kami dalam Kami Bayi ini bikin sampai jadi 2 menu yang kita kongsikan untuk Anda. Jadi kalau Anda yang bersama-sama dengan kami juga bolehlah coba-coba di rumah pada masa sama juga dengan menu yang telah pun kita kongsikan ini. Okey. Jangan lupa hidangan ini juga kita akan sediakan bersama dengan tetamu yang bersama dengan kita. Jadi diorang pun tidak ketinggalan juga lah untuk merasa sendiri air tangan Puan Margaret dan juga Puan Nili, bintanok dan juga mie sup KB. Tapi kalau saya kan mau tambah lada ini Puan, barulah sadap. Okey. Terima kasih Puan Margaret, terima kasih Puan Nili untuk kongsikan bersama kami bikin sampai jadi. Selepas ini kami akan kembali untuk Anda dalam Kami Bayi ini juga, dan sudah semestinya juga sebelum kita berehat kami membawakan pada Anda satu bahan ini ataupun package ini berkenaan akibat berkenaan dengan suasana perayaan Christmas di sekitar negeri Sabah. Kita saksikan dalam Aktif Bahasa Nasi. Hari ini, tanggal 25 Disember, umat Kristian di seluruh negara merayakan Hari Krismas. Bagi menyemarakkan semangat Natal, suasana perayaan tetap dapat dirasai menerusi acara yang diadakan di sekitar Kota Kinabalu. Sambutan bermula di pinggir bandar Kota Kinabalu. Pekan Inanam yang setiap malamnya sunyi turut meriah dengan penganjuran sambutan perayaan Krismas Inanam dan Menggatal.
Pelbagai persembahan pentas seperti tarian, lagu-lagu rohani dan choir dipersembahkan kepada penonton yang hadir. Penganjuran perayaan Krismas Inanam dan Menggatal ini turut menarik kehadiran pengunjung daripada latar budaya dan agama, selain memberi peluang kepada pengusaha gerai menambah rezeki. Mengenai dengan perayaan Krismas di Pekan Inanam ini, tahun ini genaplah 10 tahun perayaan Krismas ini diadakan. Saya sebagai pengurusi welcome lah everybody untuk merayakan bersama-sama, mengalami suasana yang joy lah. Di Padang Merdeka, Kota Kinabalu, tahun ini sekali lagi menjadi lokasi penganjuran Kota Kinabalu Christmas Celebration 2023 atau KKCC 2023. Berbeza daripada tahun lepas, KKCC tahun ini dimulakan dengan KKCC Sunset Fun Run sebagai pembuka acara. Larian sejauh 5 km bermula dari Padang Merdeka ke Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC ini disertai lebih 500 peserta. Turut dimeriahkan dengan acara Zumba Cooling Down, cabutan nombor bertuah dan kostum terbaik. Pada sebelah malam, seperti sambutan tahun sebelumnya, dekorasi Krismas seperti hiasan pokok Krismas yang dihiasi lampu berwarna-warni yang menarik memukau memberikan suasana yang harmoni buat pengunjung dan tetamu yang hadir. KKCC yang berlangsung selama 4 hari bermula 12 hingga 15 Disember lalu bertemakan Krismas, perpaduan dan harmoni. Dirasmikan Timbalan Ketua Menteri 1 merangkap Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan, Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan. Objektif utama acara ini yang diadakan yang melibatkan Dewan Bandaraya Kota Kinabalu dan juga Majlis Kerja-Kerja Sabah adalah untuk memastikan hubungan antara Dewan Bandaraya dengan komuniti setempat itu sentiasa intim. Dan kalau bagi DBKK, bagi pihak kerajaan, kita tidak hanya terhad kepada Krismas sahaja, tetapi juga acara lain seperti Hari Raya, Chinese New Year dan sebagainya. Yang penting sebagai satu pihak berkuasa tempatan di Sabah, khususnya di Bandaraya Kota Kinabalu, kami mau hubungan antara semua kaum. Tidak kira kaum, tidak kira agama, kita rapat. Sesuai dengan tema malam hari ini ataupun Kota Kinabalu Christmas Celebration tahun ini, Unity and Harmony, dan inilah yang kita mau melihat supaya rakyat dalam lapisan masyarakat tidak mengira bangsa dan agamanya, supaya kita sama-sama memainkan peranan kita, tanggung jawab moral kita untuk mempromosikan hidup bersatu, unity dan harmoni, supaya kita dapat menjadikan Bandaraya Kota Kinabalu, negeri Sabah, negara Malaysia adalah tempat yang baik untuk kita diami bersama. Semangat sambutan Krismas turut dikongsikan bersama badan-badan amal yang terpilih. Kami di sini adalah untuk berjualan, orang yang datang akan membeli sambil beramalan. Hasil daripada jualan itu kami akan sumbangkan kepada ini Persatuan Kanser Kanak-Kanak Sabah. Pelbagai gerai jualan dibuka dengan menawarkan bermacam-macam barangan, makanan, perhiasan Krismas dan produk tempatan yang menarik dan unik. Bukan sahaja penganut agama Kristian yang datang untuk sambutan Krismas, juga terlihat pengunjung yang terdiri daripada pelbagai lapisan masyarakat turut datang memeriahkan lagi sambutan. Tadi kami limpas saja, terus nampak macam ramai, macam menarik, jadi kami singgahlah. Lagipun banyak pilihan makanan, jadi seronoklah mau jalan-jalan di sini, tidak boring. Sabah is a multi-racial state which has different religion, so that we have all the different store here and they sell different products from all races, so that we can have a taste of all the different foods
and also different culture, and actually all this we can let the community live in harmony and also in unity. Kembali bersama kami Pak Ini sini ada cerita istimewa Christmas. Sambutan Christmas kami bawakan dari Kedamaian. Setegap kita lihat di sini begitu ramai sekali pengunjung yang datang untuk memeriahkan sambutan Christmas kali ini. Dan juga istimewanya juga untuk rancangan kami Bahi ini cukup besar hati, dan untuk waktu ini saya juga sangat teruja. Okey, kita bersama dengan seorang figura yang sangat penting sekali. Bersama dengan saya adalah yang berhormat Datuk Iwan Benedict yang merupakan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, juga merupakan Adun Kedamaian. Datuk, selamat Hari Natal. Selamat Hari Natal. Apa kabar Datuk? Baik. Dan hari ini semoga sentiasa sehat-sehat juga. Iya, sihat Datuk. Terima kasih. Dan hari ini saya pasti semua warga, terutama sekali komuniti di Kedamaian ini cukup gembira menyambut Hari Natal 25 Disember untuk hari ini. Dan macam Datuk sendiri, saya ingin tahu juga sepanjang ataupun setiap tahun menjelangnya Hari Natal, apa yang Datuk nanti-nantikan istimewanya Hari Natal itu? Pada saya, sambutan Natal atau Christmas itu melampaui sambutan keagamaan. Dan saya secara pribadi, yang saya nanti-nantikan menjelang sambutan Christmas ini adalah kebersamaan keluarga. Di mana ahli-ahli keluarga yang jauh, sama ada belajar ataupun bekerja ataupun berkeluarga, kan balik semula kepada keluarga besar. Dan saya pikir itulah yang istimewanya sambutan menjelang Christmas ini, di mana keluarga besar itu boleh berjumpa dan bersama-sama menyambut sambutan Natal ini. Ya, betul. Saya setuju dengan pendapat Datuk sendiri. Kebersamaan dalam kekeluargaan itu adalah yang paling penting sekali sepadan dengan sambutan Hari Christmas. Dan apabila kita melihat kepada konsep masyarakat madani sendiri, Datuk, mungkin Datuk boleh ulaskan sedikit macam di kawasan Kedamaian ini sendiri, bagaimana komuniti di sini orang kata mengamalkan aspek-aspek masyarakat madani ini sepadan dengan setiap perayaan tersebut, terutama sekali perayaan Christmas ini. Di kawasan Kedamaian ini memang majoriti komunitinya, majoriti penduduknya adalah masyarakat yang menganuti agama Kristian dan merayakan sambutan hari Natal dan Tahun Baru. Pun begitu, dalam konteks keluarga besar, dalam kunjungan saya di kampung-kampung, setiap kali diadakan perjumpaan-perjumpaan ataupun hari keluarga di kampung-kampung ini, saya boleh melihat dari segi latar belakang agama dan kaum, dia pelbagai. Ya. Melalui perkawinan campur, maka berjumpalah keluarga besar yang terdiri daripada berbilang agamanya. Dan ahli keluarga juga boleh terdiri daripada pelbagai kaum melalui perkawinan tersebut. Maka itu yang uniknya di Kedamaian ini, dan saya percaya di Sabah juga begitu. Dan kita memang mengetahui masyarakat Kedamaian ini adalah antara yang terkehadapan dalam mempertahankan semangat kekeluargaan, kebersamaan kekeluargaan dalam konteks yang lebih besar. Sebab itu kita bukan hanya menyambut hari Christmas ataupun sambutan Natal, tetapi juga kita menyambut sambutan keagamaan seperti hari Raya Aidilfitri, dan juga sambutan kebudayaan seperti Pesta Menuai dan
ini mesti dipertahankan dan tanggung jawab saya sebagai wakil rakyat Kadamaian adalah memastikan semangat ini terus dapat diwariskan kepada generasi yang akan datang. Ya, Datuk. Wow, saya sendiri terkesima mendengar apa yang Datuk katakan. Ini soalan yang agak mudah untuk Datuk juga, tapi saya mau tanya juga setiap kali saya berjumpa dengan orang, saya akan tanya, untuk sambutan Christmas ini sendiri, mungkin Datuk ada juada hidangan yang menjadi kegemaran. Mungkin Datuk boleh kongsikan untuk Christmas ni. Jika sambutan itu diadakan di rumah saya selalunya memasak untuk tetamu. Wah. Tetapi saya ada tanggung jawab yang besar sekarang selaku wakil rakyat di Kadamaian. Saya akan adakan rumah terbuka Christmas dan Tahun Baru setiap tahun yang saya akan adakan pada 8 Januari 2024 nanti. Dan sebagai ahli Parlimen Penampang dan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi pula, saya akan adakan rumah terbuka di Penampang pada 26 Disember 2023. Dan itu melibatkan banyak juada tempatan dan juada yang selalunya bersesuaian dengan tema perayaan Natal ataupun Christmas itu. Okey, Datuk. Dan sebelum kita berpisah, mungkin ada kata-kata terakhir dari Datuk, ucapan Selamat Hari Natal kepada seluruh masyarakat yang menyambutnya. Silakan. Ya, terima kasih. Saya ingin menyatakan ucapan Selamat Hari Christmas kepada semua rakyat Malaysia, dan saya berharap sambutan keagamaan seperti Christmas ini menjadi pemangkin ataupun menjadi platform kepada semua kita untuk meraihkan kepelbagaian agama, budaya dan etnik di negara ini, seperti mana kita juga laksanakan pada musim-musim perayaan lain seperti Hari Raya Puasa, Tahun Baru Cina, Hari Dipa Bali dan sebagainya. Dan saya ucap terima kasih kepada warga Kadamaian khususnya kerana kita telah membuktikan yang kita ini menjadi ejen perpaduan dan ejen keharmonian kaum dan agama di negara ini bermula di daerah kita sendiri. Sekali lagi saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Christmas tahun 2023 kepada semua rakyat Malaysia khususnya di Kadamaian. Terima kasih. Baik, terima kasih Yang Berhormat Datuk Iwan Benedict yang merupakan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, juga Perangkap Adun Kadamaian. Terima kasih Datuk. Selamat Hari Natal sekali lagi dan semoga terus diberi kesihatan yang baik ya. Terima kasih dan jemput minum. Jemput minum Datuk. Dan saya makan. baru mau jemput Datuk. Okey, terima kasih Datuk. Dan kita akan teruskan kemeriahan sambutan Christmas kami bah ini. Sini ada cerita. Jadi teruskan bersama dengan kami. Minum lagi Datuk. Kemeriahan Hari Christmas diteruskan dan sambil para tetamu menikmati hidangan sekarang ini, saya juga ingin bersembang ya untuk sama-sama juga merasai kegembiraan ini. Kita bersama dengan Pastor Mark Bibos. Apa khabar? Kau kesenangan pertebian pada Christmas pun selamat Hari Christmas, Pastor? Ya, bagus. Selamat Hari Christmas juga. Ya, jadi Pastor, apa keistimewaannya sambutan Hari Christmas di dalam kalangan komuniti Kadamaian di sini? Christmas dalam komuniti Kadamaian ini keistimewaannya adalah dalam kemasyarakatan ini masyarakat menunjukkan satu sikap ramah mesra yang menunjukkan nilai-nilai kekeluargaan yang itu sangat memberi kesan dalam masyarakat Kadamaian, sebab Christmas itu adalah satu perayaan utama
bagi kalangan Kristen di Kedamaian inilah. Ya, di Kedamaian ini sendirilah. Dan kalau boleh Pastor ceritakan juga, mungkin sepanjang Christmas, sambutan Christmas ini mesti ada pengalaman ataupun perkara yang menarik yang berlaku mungkin di dalam kalangan komuniti. Kalau Pastor boleh ceritakan kepada kita antara pengalaman menarik yang dirasai bersama dalam kalangan masyarakat di sini. Oke. Pengalaman yang sangat penting dalam masyarakat Kedamaian ini, dalam perayaan Christmas ini adalah perayaan suasana kekeluargaan yang sangat menunjukkan satu kerjasama. Yang itu sangat penting lah dalam masyarakat ini. Tapi pengalaman saya adalah di mana setiap Christmas itu berbilang keluarga, suku datang merayakan, bukan melihat kepada gereja, tapi dia melihat kepada keluarga. Dan itu sangat penting lah. Dan juga pengalaman yang menarik itu adalah seringkali dalam perayaan Christmas di Kedamaian ini, YB kita itu sering mengunjung kita, dan itu sangat penting bagi kami, dan saya merasa bahwa itu sangat pengalaman yang menarik lah. YB boleh datang bersama dengan rakyat. Ya, dan mengalami pengalaman itu sendiri sama-sama dengan komuniti ataupun masyarakat di Kedamaian ini sendiri kan. Pastor, saya berada di sini untuk sambutan Christmas kali ini juga. Saya rasakan semua masyarakat di sini memang ramah mesra dan meraihkan hari Christmas ini dengan penuh rasa kesyukuran dan penuh kebersamaan, sama seperti yang telah dikatakan oleh Yang Berhormat Datuk Ewan Benedict tadi. Institusi kekeluargaan itu sangat penting dalam meraihkan sesuatu perayaan. Dan kalau Pastor sendiri boleh kongsikan juga untuk persiapan sambutan Christmas pada tahun ini, apa persiapan, macam mana persiapan yang berlaku dalam masyarakat untuk menjadikan sambutan hari ini lebih meriah lagi? Oke, terima kasih. Ya, sebenarnya persiapan untuk merayakan Christmas ini adalah persiapan yang pertama itu adalah persiapan menyambut perayaan itu sendiri dengan dalam hati lah, dalam hati menyembah ataupun sebagai orang Kristen lah. Tapi yang kedua itu adalah dalam perayaan Christmas ini, di mana persiapan yang penting itu menyambut kedatangan keluarga yang datang dari luar, baik bukan saja kepada gereja tetapi kepada keluarga, dan persiapan ramah mesra, melayan atau perpaduan lah. Lebih penting itu adalah kemasyarakatan yang harmoni lah di antara semua rakyat di Kedamaian ini. Dan saya pikir itu yang sangat penting lah. Yang sangat penting. Kalau macam Pastor sendiri di dalam keluarga Pastor sendiri lah kan, kalau persiapan Christmas itu selain daripada disambut oleh seluruh komuniti di sini, persiapan yang paling penting dalam keluarga Pastor sendiri apa? Kalau persiapan saya dalam family itu, saya siap menerima dengan hati yang gembira, bukan saja dari kalangan Kristen, tetapi ramai juga yang bukan Kristen, tentu di dalam masyarakat Kedamaian, dalam keluarga lah. Dan kita menerima siapapun mereka, dan kemudian kita bersama-sama di dalam merayakan Christmas ini. Dan itu yang saya praktik. Ya, baik, terima kasih. Diucapkan mungkin yang terakhir sekali, ucapan Hari Natal. Pastor, silakan. Selamat Hari Natal untuk warga Kedamaian. Dan bagi mereka merayakan Christmas, pasti kita rayakan Christmas dengan sepenuh hati, dan buat Christmas ini sebagai satu wadah yang membuatkan kita sebagai masyarakat Kedamaian tentu sebagai satu keluarga yang saling membangun satu sama lain. Ya, itu dia. Terima kasih diucapkan kepada Pastor Mike Bibos atas perkongsian dan cerita di sebalik Christmas di Kedamaian ini. Terima kasih diucapkan. Dan kepada anda semua, kita akan berhenti rehat seketika, kembali semula. Selepas ini kita meriahkan hari Christmas. Kami bah ini, sini ada cerita.
Masih lagi bersama kami ini sini ada cerita sempena sambutan Christmas di Kedamaian. Sekarang kita bukan berdua, Redwin. Betul. Di tengah kita ada Sumanak Talawa. Kita bertiga pada hari ini. Kita bertiga. Marlini, Mar, apa kabar? Sehat Juminia. Hai Redwin. Selamat Natal juga. Sehat nggak? Sehat. Sehat. Lagi sehat sebab kita punya kombinasi warna ini pun sudah macam memang melengkapkan Christmas lagi. Oh iya betul kan? Hijau pokok Christmas lah itu tengah. Hijau, merah. Okey, jadi kali ini untuk ialah istimewa juga Christmas di Kedawaian ini kan Jovi kita kongsikan bersama anda juga artis tempatan kita kali ini bersama dengan Marlini Fain. Kalau kita berikan juga lah kan peluang pada Marlini untuk tahun kalau kita sebut Christmas ni kan dia menghala ke hujung tahun juga. Kita melangkah ke 2024. Sudah pastinya kalau tahun 2023 ini ada kenangan-kenangan manis yang terindah yang dilalui oleh Marlini. Kenangan manis macam banyak gitu tahu kenangan manis Banyak koleksi. Selain dapat makan sedap tahun ni saya dapat banyak peluang yang tidak mudah untuk saya dapat sebenarnya. Salah satunya dapat pergi Istana Negara. Oh ya. Ya, ikut Lembaga Kebudayaan Negeri Sabah untuk perform malam santapan raja-raja di depan di depan betul dan semua raja-raja sultan-sultan TYT tumpang untung Marlini kan untung tapi nervous dia tu lain macam berpeluh-peluh dia lain macam lain stress level dia tahu. Itu antara kenangan manis yang berjaya untuk tahun ini belum tentu lagi dalam kehidupan saya ni belum tentu lagi actually peluang ni dapat begitu untuk berada di Istana Negara. Wah, hebat Mar. Tahniah. Kita ucap tahniah kepada Mar. Dan alang-alang kita sudah sebenarnya meraihkan Christmas pada hari ini tanggal 25. Sebenarnya kita semua bekerja hari ini kan. Betul. Walaupun di petang hari berChristmas bersama di sini, tapi macam Mar sendiri sambutan Mar untuk tahun ini macam mana dan di mana meraihkan Christmas tahun ini? Okey, kalau tahun ni macam biasa, macam tahun-tahun yang sebelum ini, memandangkan ibu bapa saya ni berlainan tempat, satu dari Kilu, satu dari Kudat. Jadi kami akan berbahagi kalau macam kalau hari ini, lepas ni saya akan balik di Kudat, merayakan Christmas pada hari ini. Lepas itu siap mungkin dalam kami akan dalam 2-3 hari begitu kami akan pergi balik di tempat sebelah bapak saya. Sebelah bapak saya sana kami akan sambut New Year, tapi sekali dengan New Year dan Christmas. Jadi sama rata. Masih semua happy orang bilang. Happy. Adil. Kamu pula macam mana? Kalau kami macam saya sebab dua kampung yang berbeza juga kan Beluran. Marlini tanya kita soalan macam saya bagian Beluran dan juga kalau di Pinang Panglah di KK lah. Jadi pergi macam Marlini juga lah. Kalau tahun ni Christmas di Beluran, tahun baru di KK. Kalau tahun depan Christmas di KK, tahun baru di Beluran. Begitulah selang-seling bilang. Begitu kan Jovi? Ya, sama juga. Tapi macam hari ini kita semua ada di KB. Kita start dari kita mulai dari Kota Belut dulu lah Christmas tadi kan. Dia dekat saja KBP Kudat, lepas ni boleh pergi Kudat. Terus boleh pergi. Terus pergi Kudat jalan terus. Tadi kalau kita sebut soal Christmas ni kan Mar dan juga Jovi bukan saja berkenaan dengan keramaian bersama dengan keluarga, tapi juga berkenaan dengan hidangannya, menunya sendiri kan. Jadi kita mau tanya Marlini lah, menu yang wajib ada dalam perayaan Christmas. Kalau saya semua orang kompom suka. Nama dia ayam panggang. Ayam panggang yang kepak-kepak tu. Campur lagi, kicap lagi kan. Yang macam apa tu? Madu. Campur madu. Betul. Mantap. Itu sampai ke ujung tahun tu menu pilihan. Memang. Orang panggang saya ayam kan. Memang itu adalah menu wajib rasanya kan. Ya betul lah cakap Redwin sampai ujung tahun. Sampai sambut tahun baru kan. Betul. Ya. Sambung lagi Chinese New Year. Sambung lagi Chinese New Year. Okey, Mar. Dan ingin tahu juga lah macam Mar sendiri ada merakamkan lagu-lagu yang bertemakan Christmas dan apa istimewanya untuk lagu Christmas yang akan mungkin kita kongsi sikit
untuk yang akan menyanyikan sebentar sahaja lagi. Ya. Okey, lagu ni bertajuk Christmas di Kinabalu dan lagu ni dikompos dan ditulis lirik oleh Jun, kami panggil dia Jun, dan direkam di studio dia juga, Jun Tingzon Production. Dan bagi saya dari personal saya lah, dari segi pembawaan untuk lagu ni Christmas di Kinabalu ni macam saya rasa saya kasih apa orang bilang, kasih sampaikan kerinduan, mesej kerinduan, mesej happy, perayaan Christmas ni bersama-sama dengan kita punya family. Wow. Okay. Jadi selepas ni kita akan dengar lebih lanjut lah Christmas di Kinabalu yang akan dinyanyikan oleh Marlini sebentar saya nanti. Okey. Nampaknya Jovi kita sudah sampai ke penghujung untuk edisi Christmas di Kedamaian kali ini. Kita pun beruntungan sebab bersama dengan komuniti di Kota Bulut ini ataupun di Kampung Piasau Kedamaian ini. Dan lebih dahulu juga kita mengucapkanlah terima kasih kepada mereka yang turut terlibat dalam menjayakan edisi Christmas Kedamaian, pastinya pejabat Adun Kedamaian Kota Bulut dan juga komuniti di sekitar Kampung Piasau Kota Bulut. Diorang ni datang beramai-ramai tengok kita ini kan. Wah, memeriahkan sebutan kita istimewa untuk rancangan kami Bahini sini. Ada cerita kali ini 25 Disember memang cukup bertuah kita berada di sini. Terima kasih atas kerjasama anda semua dan juga kita ingin mengucapkan terima kasih selain daripada kita juga ingin mengucapkan terima kasih kepada penonton yang terus setia bersama kami dan turut merasai kemeriahan sebutan Hari Natal di Kedamaian ini, Redwin. Dan sebelum kami menutup tirai kami Bahini sini, ada cerita istimewa sambutan Christmas di Kedamaian ini bersama dengan Marlini Fain dengan lagunya Christmas di Kinabalu. Kita akan saksikan dahulu ucapan daripada penduduk Kampung Piasau Kedamaian. Ya, dan selepas itu barulah kita ikuti persembahan dari Marlini Fain dengan lagunya Christmas di Kinabalu. Baik Jovi, sampai di sini saja untuk rancangan kami Bahini edisi Christmas di Kedamaian. Terima kasih kita ucapkan untuk semua yang menjayakan dan sudah pastilah bagi pihak penerbitan kami Bahini untuk tahun ini kami juga bersama-sama untuk mengucapkan selamat hari Natal kepada semua warga yang merayakannya. Dan juga sebelum itu kan Jovi, ini maksudnya siaran kita terakhir untuk tahun 2023. Betul. 2024 nanti tunggu sesuatu yang baharu. Kami Bahini sini ada cerita. Okey. Jadi maka dengan itu saya Reddy Robin dan saya Jovina Jim. Kita jumpa di tahun baru 2024. Merry Christmas. Merry Christmas. Saya Mark Lister bin Faustin dengan ini mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru kepada semua. Semoga perpaduan akan sentiasa dipupuk di dalam kehidupan masyarakat kita. Saya mengucapkan selamat Hari Christmas dan Natal bagi tahun 2023 dan tahun baru 2024 dan semoga budaya saling mengunjungi di antara kita akan mengeratkan lagi ikatan silaturahim yang sedia terjalin. Hai, saya mengucapkan selamat Hari Christmas kepada seluruh warga Kedamaian dan semua warga yang merekanya di seluruh negara Malaysia. Semoga Christmas tahun ini membawa kedamaian dan menambahkan kesatuan kasih sayang sesama kita. Merry Christmas.